Kuba. Że przed ponurym stanąłem 4 razy. Po raz pierwszy, wtedy kiedy to przyjął mnie do oddziału, bo uprzednio byłem u Narbuta. Narbuta oszukałem o 2 lata. Aha, czytałam. Wydało się w końcu, rodzina mnie zakapowała jakoś tam i Narbut powiedział: praktykancie Szczygieł. Bo ja tam miałem 2 pseudonimy, praktykant i Szczygieł. Pójdziesz do domu, ostrzygli mnie ładnie, kazali mi się umyć, dali mi buty po Niemcu. Maszeru. 2 żołnierzy ze mną. Chodźcie posłuchać. Dwóch żołnierzy ze mną odprowadzili mnie do domu. Właśnie głośniej nie można by? Głośniej może na środek chodźmy tutaj. Tak? My ciszej, ja my... My ci... Może ci pomóżmy panu. Gdy usłyszałem gdzieś bitwę partyzancką, to zdaje się było tam gdzieś za Buzentynem, wtedy to ten napad na ten niemiecki konwój przez Dzika. Długie serie karabinów maszynowych. Nie mogłem wytrzymać. Miałem takie powołanie jak ktoś, kto powołany jest na księdza. Ja musiałem być partyzantem. Miałem wtedy 14 lat, po raz drugi uciekam i znaleziony zostałem przez patrol w Lasach Osieczyńskich. Patrolem dowoził Kuna. Berus? Kuna dowoził patrolem. Zginął pod Kreszczynami. Tak. I mówi: Szygieł, znów? Ja mówię: no znów. Doprowadzili mnie do Ponurety. Bo ja mówię, że do partyzantki muszę wstąpić. I ten dowódca patrolu, tam była dyskusja, wiążemy oczy, o nie, tak go weźmiemy, prawda, bez wiązania, bo to jest stary partyzant. Idąc tam wzdłuż zalegającego na odpoczynku zgrupowania partyzanckiego, Pondurego, słyszę tam głosy takie: Szczygieł, praktykant. A Kuna mówi: tam jest dowódca, pójdziesz, zameldujesz się. Dlaczego tu jesteś? Ja stanąłem wysoki, wydawał mi się trochę groźny, duża furażerka, duży orzeł na furażerce, trochę krótki frenchball taki polowy. Ja melduję się. Obywatelu, dowódco, partyzant Szczygieł, melduje się do partyzanckiej służby. Ponury spojrzał na mnie, długo patrzył. A tam mu już opowiadają, ci, którzy byli u Narbuta, bo cały oddział Oseta przyłączył do Ponurego i tam niektórzy jeszcze żołnierze, między innymi ten Kuna. Zasięga tej informacji, tam ci mówią i tak życzliwie się do mnie uśmiechają. Ponury na mnie patrzy. Zgodnie z twoją szczerą ochotą przyjmuję cię do zgrupowania, a pseudonim ci zmieniam. Nie będziesz ani praktykant, ani Szczygieł, będziesz Sokolik. To jest najdroższa dla mnie pamiątka, ten pseudonim, który nadał mi osobiście Ponury. Któryś z żołnierzy wpycha mi do ręki kawał chleba i kawałek kiełbasy. Spojrzałem się. To był Lin, taki podobny do cygana, przystojny, mądry. Tak, wysoki. Lin, weź go do swojej drużyny, do plutonu Czarki. Wtedy dowódcą plutonu był Czarka. No i tak się znalazłem w plutonie warszawskim, w oddziale Ponurego, w zgrupowaniu Ponurego, w oddziale Robota, pod pseudonimem Szczygieł. Długo by opowiadać, jak się zżyłem z tymi chłopcami, jak ich pokochałem. Byłem chytrusek, taki jak ten mój Kuba. Więc trzeba im coś zaimponować, żeby mnie polubili. Pierwszy marsz. Dźwiga leśnik, karabin maszynowy. Ja do niego podchodzę: wujek, daj mi ten karabin, ja go będę niósł. Śmiech.
O, mówi, leśnik ma krewniaka. No, ale tak trzeba było robić, żeby koledzy docenili, żebym ja, ten taki nieduży 14-latek, był doceniany. Polubiłem tych moich towarzyszy broni, tych chłopców z plutonu warszawskiego. Coś tu się zje chyba, nie? Szkodzi. Gryzie. Komar. Komarzyca. Na czole masz. Na czole masz. Komarzyca. To była, nie, to strupka chyba. To strupek chyba jakiś. No i później te śmierci, te potyczki z Niemcami. Mój kochany kolega Adaś zginął. Adaś to był nasz taki śpiewak. Gdzieś tam z plutonu Koneckiego przywlekli gitarę. Pięknie grał na gitarze. Wtedy ja się tak bardzo nie znałem. Mnie się wydało pięknie. Dużo piosenek śpiewał, ale mnie utkwiła jedna. Zapomniałem wszystkie zwrotki. Zapomniałem niektóre słowa. Tylko pamiętam, że Adaś śpiewał pięknie. Refren był taki. Duli, duli, roli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, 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 ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. To jest refren. Ja was, kochani, proszę bardzo. Zróbcie mi ten grobek barowny, przykryjcie go z wierzchu darniną, bym nie tęsknił za dziewczyną. Ja was bardzo proszę, żebyście śpiewali ten refren z całej duszy, ze mną razem. Ja będę, prawda, mówił ten wiersz. To piosenka Adasia. Adaś zginął pod Smarkowem. Mnie go było strasznie żal, tego Adasia. No zresztą wszystkie śmierci były dla mnie tragiczne. Do tego stopnia, że Adaś obok mojego gdzie ja byłem, ja miałem stanowisko, był poważony i któryś tam przyszedł i buty mu zdjął. Ja myślałem, że go zastrzelę. Co ty, Adasiu, mi buty ściągasz? Dopiero Lin mu mówi, Lin był ranny, na wozie leżał. Sokoliku, daj mu te buty, ja mu tam już niepotrzebne. Do tego stopnia, prawda. Czyli zginął Szczerba, Adaś i Gryf. Więc oto ten wiersz. Ja z tęsknoty jego, prawda, ten wiersz ułożyłem. Nie jestem żaden poeta ani wiersz narodu, ale to mi się samo, żeby tego Adasia uczcić. Lata wojny już dawno minęły. Zapomnienia pokrywa je mgła. Wiele w życiu związałem przyjaźni. Zaznałem goryczy i zła. I choć życie wszechmogące jak żołnierz w ataku do przodu wciąż gna, ja o was nie zapomnę. Śpiewam tą piosenkę, wszak nie taka to straszna ze śmiercią jest gra. Wtedy wy przychodzicie i znów jestem z wami. Bojowi robota, żołnierze, już płonie ognisko, trzaskając iskrami. Żołnierskie umacnia przymierze, rosa na metalu, perli się jak łza. Rozmowy, śmiech słychać rubaszny, a wicher przyjaciel na jodłach wciąż gra. Duli, duli, roli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, duli, roli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Wtedy wy przychodzicie. I znów jestem z wami, bojowni, robota, żołnierze. Wciąż płonie ognisko, trzaskając iskrami, żołnierskie umacnia przymierze. Jest Jasiek i Staszek, Alan, Katelina, Gryf, Szczerba, Jabłonka i Wilk, Krakowiak i Jacek, Leśnik i Grażyna, robot nasz dowódca i Lin. Jest Dalski, nasz doktor w kożuszku tym swoim, i Czajek, mój drużynowy. A ruskie Arkadi na pniu ściętym siedzi, cekałem oliwi stanowy. Porucznik Rafałek gitarę podaje, zagraj na Madasiu. Śpiewajcie, żołnierze, niech serce zmrożone rozstaje. Ty śpiewasz, Adasiu, ja słyszę twój głos. I rękę twą widzę na strunach gitary.
tą naszą pieśniczkę Lin tenorem śpiewa, a basem wtóruje Grygoriu wam stary. O żołnierzu śpiewacie, co ginie od kuli. I pokłońcie się, prosi mojej matuli, pokłońcie się żołnierze i chacie, i ziemi, tą pieśnią im powiedzcie, żem tęsknił za niemi, a gitara, ja słyszę ją, i dzwoni, i łka. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra, nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra, nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Każda pieśń się kończy i ta się skończyła. Wygasa też każde ognisko. Was nie ma i pusto, i cisza aż dzwoni. Was nie ma, byliście tak blisko. Tylko wiatr, przyjaciel, wciąż na jodłach gra tą waszą piosenkę. Duli, duli, ra. A koleżka Słowiczek srebrem pieśnią tka. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. A jeżeli zginę w okopie, zostanę na wiecznym urlopie. A jeżeli zginę od szabli, to nie porwą duszy mej diabli, nie porwą mej duszy do piekła, bo by im po drodze uciekła. A jeżeli zginę od kuli, pokłońcie się mojej matuli, pokłońcie się chacie i ziemi, powiedzcie, żem tęsknił za niemi. To jest piosenka Adasia. Ale tam jeszcze było, bo ja te zwrotki znam od ojca, który był ponu... Ja nie wiem... Pan no może, Bajk... może i tak, ja przez radio słyszałem to piosenkę. Ty to śpiewałeś przy ognisku wtedy właśnie. Zróbcie mi ten grobek przestronny, przykryjcie go z wierzchu darniną, by mnie tęsknił za dziewczyną. To była piosenka Luli, Adasia. Luli, Luli, Luli. Nie wiem, to ojciec mnie... To zapamiętałem, pan zaczął to i w tej chwili mi się... Ta piosenka, no brawo, któraś, brawo, któraś klapka cię... Pan, zobacz, jaki ten... Ja musiałem jako...